Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш тӗнчи Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑвать. Мӗншӗн ҫак кун? Мӗншӗн тесессӗн ҫак кун пирӗн аслӑ патриархӑмӑр, чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та эпир паянхи хамӑрӑн передачӑна Иван Яковлевич Яковлев сӑнарне уҫса парас тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр пата паян хӑнана Чӑваш педагогика университечӗн Иван Яковлевич Яковлев музейӗн пуҫлӑхне Илларионова Маргарита Васильевнӑна тата Чӑваш патшалӑх университечӗн доцентне, филологи наукисен кандидатне Ираида Васильевна Мукина чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Чи малтанах ҫакӑн пек ыйту. Маргарита Васильевна, эсир Яковлев музейӗн директорӗ пулса ӗҫлетӗр. Ҫавӑнпа та каласа пар-ха тархасшӑн, кам вӑл Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхӗшӗн? Чӑнах та вӑл чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас тесе ырми-канми ӗҫленӗ. Вырӑс алфавитне илсе ун ҫине хурса чӑваш алфавитне туса кӑларать. Хӑй каланӑ тӑрӑх, тӑватӑ саспаллине, тӑватӑ саспаллинчен иккӗшне хам тупрӑм, иккӗшне нимӗҫ графикинчен илтӗм тет. Чӑваш ачисене вӗренме учебниксем ҫырать. Тата куҫару ӗҫне ертсе пырать. Ун ученикӗсем Иванов, Рикеевсем, Шупуҫҫынни нумай чӑвашла кӗнеке куҫараҫҫӗ. Атӑл тӑрӑхӗшӗнче ҫӗршер шкул уҫать чӑваш ялӗсенче. Чӗмпӗрте учительсен хатӗрлекен шкулне пуҫарса ярать. Ҫак шкула мӗнтен? Ҫак шкула чӑвашсен пӗтӗм культурине чӗртекен вырӑн тесе шутланӑ. Пулас учительсене музыка енпе те питӗ аталантарнӑ. Ӳнер мастерскойӗ те пулнӑ вӗсен. Темиҫе хор, темиҫе оркестр. Пӗрремӗш чӑваш спектаклӗсем кунта ирттерме пуҫланӑ. Унтан Глинкӑн оперин те лартнӑ вӗсем 1913 ҫулта. Мӗншӗн-ха музыкӑна вӗрентмелле пулнӑ? Учительсен яла пырсан шкула ачасене хор ертсе пымалла пулнӑ. Хор кӑна мар, пур енлӗн аталантармалла пулнӑ. Ҫавӑнпа вӗсем театр ӗҫне те пӗлнӗ, хор ӗҫне те пӗлнӗ, тата ытти енчен те аталаннӑ вӗт. Ахальтен мар Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ вӑл чӑваш интеллигенцине ӳстерсе хатӗрлекен чӑн-чӑн лаҫ пек пулнӑ вӑл. Тата, тата интересни пур-ха, пӑхӑр-ха. Халь пирӗн учительсем кӑларатпӑр вӗрентсе, вӗсем шкулта ӗҫлеҫҫӗ. А Яковлевна вӗренсе тухнӑ шкул Яковлев шкулӗнче вӗренсе тухнӑ ҫынсем, вӗсем просветительсем тенӗ, вӗсене ҫутта кӑларакансем тенӗ. Яковлев хӑех ҫавӑн пек калать. Учительсене гигиена вӗрентеҫҫӗ, медицина элеменчӗсемпе мӗншӗн? Яла пырсан хресченсем хушшинче санитарипе гигиена сӗнӗвӗсен пӗлӗвӗсене сармалла пулнӑ. Ӑна Яковлев тӗрӗслесех тӑнӑ. Ҫавӑнпа кӗнекисене те чӑвашла куҫарнӑ. Трахомран мӗнле сыхланмалла? Унтан ялта агрономсем пулман, хальхи сӑмахпа каласан. Вара вӗсене ҫӗр ӗҫне те вӗрентнӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхма та вӗрентнӗ. Яла пырсан вӗсем ҫав ҫӗр ӗҫ культурине сармалла пулнӑ хресченсем хушшинче. Тата наука ҫине тайӑнса пахча ҫимӗҫ, тыр-пул ӳстерме вӗрентмелле пулнӑ хресченсене. Пур енчен. Мӗншӗн учительсенчен пырать те вӑл инспектор маршручӗпе тӑрӑх ҫӳренӗ вӑхӑтра шкула пырать те пахчуна кӑтарт-ха. Сан кунта пахча пур-и, мастерской пур-и, сад пур-и, утар пур-и? Ҫавсене тумалла пулнӑ учителӗн. Хӑйсен шкулти валли анчах мар, хресченсене вӗрентмелле пулнӑ. Пӗлетпӗр, Иван Яковлевич Яковлев вӑл чӑваш ялӗсенче чылай шкул уҫнӑ, пур ҫӗрте те шкул уҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ тесе хисеплетпӗр. Вӑл кӑна мар, эпир мӗншӗн халь литература тӗпелӗн передачин шайӗнче Иван Яковлевича пӑхса тухапӑр. Мӗншӗн тесессӗн Иван Яковлевич вӑл чӑваш илемлӗ литературине пуҫарса ярас ӗҫре тӑнӑ. Унӑн тӳпи пысӑк пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсене калавсем ҫыртарнӑ, куҫарттарнӑ халь эсир каларӗ. Ҫавӑнтан пулас. Чӑваш писателӗсем Иван Игнатий Ивановсем, Константин Ивановсем йӑлтах ҫырма вӗренеҫҫӗ. Букварь тексчӗсене те вӗт-ха вӗсем ҫырнӑ, ҫанта вӗренекенсем ҫырнӑ. Тархасшӑн, Ираида Васильевна, сиртен ыйту. Каласа пар-ха тархасшӑн, Иван Яковлевич Яковлевӑн илемлӗ литературӑри илем чӑваш илем литературине пуҫарса ярас ӗҫри вырӑнӗ. Эп малтанласа пӗр-ик сӑмах хушса каласшӑн Маргарита Васильевна каланӑ ҫумне тата. Вот, патриарх терӗмӗр хамӑрӑн Иван Яковлевич Яковлева ҫутта кӑлараканӑмӑр вӑл пирӗн. Унтан тата ӑна эпир чӑваш апостолӗ те тесе калатпӑр, чӑваш шур сухалӗ. Вот мӗнпе тивӗҫнӗ-ха вӑл ҫак ятсене? Вот патриарх тесессӗн эпир халь хальхи вӑхӑтра пирӗншӗн вӑл пачах урӑхла пӗлтерӗшлӗ сӑмах пулса тӑрать. Хӑй вӑхӑтӗнче калӑпӑр, патриарх сӑмахпа вот общество пурнӑҫӗнче пӗр-пӗр професси ҫинче калама ҫук вышкайсӑр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса халӑх историйӗнче палӑрнӑ ҫынна патриарх, патриарх теме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та Иван Яковлевич пирӗн ҫак, ҫак ята ӗнтӗ чӑннипех тивӗҫлӗ тесе каласшӑн. Халӑх хушшинче христианство вӗрентӗвне чӑвашла тӑван чӗлхепе пама пуҫласан тин ҫак тӗн халӑхра ҫирӗпленме пултарӗ тенӗ. Христианство тӗнӗ пулӑшнипе ҫеҫ эпир хамӑрӑн чӑваш халӑхне ислам тӗнне куҫса каясран сыхласа хӑварма пултаратпӑр тенӗ. Ку тӗлӗшпе вӑл пачах ӗнтӗ, паллах, питӗ тӗрӗс ҫул-йӗр суйласа илнӗ. Вӑл вӗт-ха, шӑпах вӑл вӗт-ха Библи сыпӑкӗсене чӑвашла куҫарттарнӑ. кӑна мар, вӑл Библи кӗнекине те куҫарнӑ, кӗнекисене те пӗтӗмпех чӑвашла куҫарма тӗллев тытнӑ. Ҫӗнӗ сӑмахӑн 29 кӗнекине куҫарса, чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Вӑл тӗнчере виҫҫӗрмӗш чӗлхе пулнӑ ун чухне. Тӗнчипе, калӑпӑр, миҫе пин чӗлхе пулӗ тӗнчере пирӗн чӑвашла тухнӑ Библи виҫҫӗрмӗш чӗлхе пулнӑ. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ событи шутланнӑ. Тата ҫавӑн пекех мӗскӗн чӑваш чӗлхепе мӗнех ҫырайӑн-ши, мӗнех калайӑн-ши тесе калаҫакан ҫынсен ҫӑварӗсем хупӑннӑ. Апла пулсассӑн ӗнтӗ пирӗн чӑваш чӗлхи вӑл питӗ хӑватлӑ, пуян чӗлхе. Библи кӗнекисене тӗнче литературин шедеврне хӑйӗн чӗлхине куҫарма пултарнӑ пулсассӑн пирӗн хамӑрӑн тӑван чӗлхепе, чӑваш чӗлхипе чӑнласах мухтанма пулать. Ҫак чӗлхе Библие хӑш чӗлхе ҫине куҫарнӑ, ҫав чӗлхе нихӑҫан та вӑл историрен ҫухалмасть. Яковлев хӑех каланӑ, ҫак Библи кӗнекисене куҫарас тӗлӗшпе ӗҫлекен вӗрентекенсене, вӗренекенсене хутшӑнтарнӑ-ҫке-ха вӑл. Вӑт ун чухнех вӑл каланӑ, Библие чӑвашла вулакан халӑх нихҫан та ҫӗр пичӗ ҫинчен ҫухалмӗ тенӗ вӑл. Тӗрӗсех каланӑ. Паянхи кун та эпир Библие, пӗтӗм Библие чӑвашла вулакан халӑхсен шутӗнче тӑратпӑр. Раҫҫейре эпир виҫҫӗмӗш халӑх, тӑван чӗлхепе вулакан халӑх Библие. Вот. Ну, ку пӗр япала пулӗ. Тепӗр япали вӑл литература чӗлхине йӗркелесе ярас ӗҫре чи малти вырӑнта тӑнӑ Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсене, эсир каларӑр ӗнтӗ, калавсем ҫыртарнӑ, кӗнекесем куҫарттарнӑ тата ҫак куҫару чӗлхине мӗнле вӑл пахаласа пынӑ-ха тата пахалатса. Вӑл хӑй кӑларнӑ кӗнекесене хӑй уҫнӑ чӑваш шкулӗнчи учительсем патне ярса панӑ, вӗренекенсемпе пӗрле вулаттарнӑ тата тӳрлеттернӗ текстсене илемлӗрех сӑмахӗсене суйласа илме пулӑшнӑ. Вот пахаланӑ ҫапла куҫарнӑ кӗнекесене. Тата мӗн тет-ха вӑл Пирӗн тет пирвайхи букварьне кӑларнӑ чухнех вӑл хӑйӗн ум сӑмахӗнче ҫырса хӑварнӑ. Пирӗн тет анатри чӑвашсем, тури чӑвашсем пур тет. Вӗсем валли пирӗн икӗ кӗнеке кӑлармалла. Ку кӗнеке анатри чӑвашсем ачисем валли пулчӗ-ха. Ҫитес вӑхӑтра эпир тури чӑваш ачисем валли букварь кӑларӑпӑр тет. Каярахпа хӑйӗн Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренекен ачасем тури чӑвашсем те, анатри чӑвашсем те пӗр-пӗринпе питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ, пӗр-пӗрне лайӑх ӑнланаҫҫӗ те. Вӑл калать, пирӗн халӑха мӗншӗн урмалла-ха? Апла пулсассӑн пирӗн пӗр чӗлхепе ҫырнӑ учебниксем пулмалла, пӗр чӗлхепе ҫырнӑ литература пулмалла тесе шутлать те, вара малаллахи кӑларӑмӗсене вӑл ҫав, ҫав мӗнпех кӑларать, пӗр чӗлхепе кӑларать. Литература чӗлхине вӑл нормаласа ҫитет. Нормӑланӑ чухне вӑл тӗпе хурать анатри чӑваш чӗлхине. Мӗншӗн? Ун чухне вӑл Ильминскипе те нумай канашланӑ. Ильминский ӑна калать, хӑвӑн тӑван чӗлхӳпе ҫыр. Ху мӗнле чӗлхепе калаҫатӑн, ҫав чӗлхепе ҫырӑр. Тата Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӑл вӑхӑтра анат енчи чӑвашсем ытларах вӗреннӗ. Вӑл вӗсене те хутшӑнтарнӑ-ҫке-ха литература ӗҫне. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫав литература чӗлхи анатри чӑвашсен чӗлхи ҫинче никӗсленсе кайнӑ. А тури чӑвашсен чӗлхинчен илемлӗ сӑмахсене илсе ҫав произведенисенче вӑл скобкӑна кӗртсе пынӑ. Ҫавӑнпа та пулӗ пирӗн чӑваш чӗлхинче хальхи вӑхӑтра синонимсем питӗ нумай, мӑшӑр сӑмахсем питӗ нумай. Литература чӗлхине йӗркеленӗ самантра ӗнтӗ шӑпах ҫакӑн пек пӗрлештерсе ҫыхӑнтарса пыни икӗ диалекта пӗр литература чӗлхи тума пулӑшнӑ тесе каласшӑн эпӗ. Пӗрремӗш букварӗ 1872 ҫулта тухать. Ҫӳлти чӑвашсен чӗлхипе. Тури чӑвашсен чӗлхипе. Тури чӑвашсен, тӗрӗссипе каласан. О буквӑсемпе пор, ҫок. Золотницкий буквари? Ҫук, Яковлевӑн пӗрремӗш йывӑр букварь, 47 саспаллили букварӗ, питӗ йывӑр. Ӑна вӗсем пӑхаҫҫӗ, Рикеев та хутшӑнать, тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑнах та кайран Ирина Васильевна калашле, анатри калаҫупа туса хӑвараҫҫӗ букварь. Ну, тӗрӗссипе, кунта каласа хӑвармалла, мӗншӗн тесен Иван Яковлевич Яковлев ҫырнӑ букварь вӑл пӗрремӗш чӑваш букварӗ пулман. Унччен Золотницкий букварь ҫырнӑ пулнӑ. Анчах та вӑл букварь ун пекех халӑх хушшинче ытлашшиех сарӑлайман. Вулама йывӑр Чӑваш кӗнеки ятлӑ пулнӑ вӑл. Чӑваш кӗнеки. Кайран Иван Яковлевич Яковлев ӗнтӗ хӑйӗн вӗренекенӗсене те ҫыртарса, калавсем ҫыртарса, вӗсене куҫарттарса, вӑл ӗнтӗ илемлӗ хайлавсем пек туса ҫитерсе. Йышпа тунӑ ӗҫ вӑл. Йышпа ҫунӑ йышпа. Хӑй пӗччен ӗҫленӗ пулсассӑн. Вӑл Золотницкий чӑваш чӗлхине лайӑхах та пӗлсе кайман пулӗ. Тӗрӗс, эпир халь калатпӑр Иван Яковлев букварь тетпӗр, ҫырнӑ букварь тетпӗр, анчах та вӗт-ха вӑл текстсене хӑй пӗччен ҫырман. Текстсене каласассӑн вӑл акӑ-ха Яковлевӑн ача-пӑча калавӗсем пур. Ҫав калавсене ача-пӑчасем ҫырнӑ. Сочиненисене парать те ҫырма класра ачасене. Вот Трубина Марфи те каласа хӑварать ун пирки. Вара вӑл ҫак ачасен сочиненисене хӑй май танлаш юсать. Тӗрӗссипе каласан, вара тин букварь ҫинче паллаштар кӗртсе хӑварать. Чӑлха ҫыхни. Эпӗ сехет Хӗрача ҫырать кӑна, лаша шырани. Ҫавсем пӗтӗм ачасем ҫырнисем. Вот шӑпах апла пулсассӑн Марфа Трубина та пулас чӑваш паллӑ писателӗсем унта ҫуралса тухнӑ. Константин Иванов пирки калама пулать, Тайӑр Тимкки те ҫавӑнтах, Ваҫҫа Аниҫҫи, Шупуҫҫынни, Турхансем тата ыттисене те асӑнма пулать. Ыттисем те. Ҫакӑнта. Чӑвашла куҫарни пирки. Тата чӗлхеҫӗсем те унта ҫав шкултанах вӗренсе тухнӑ Тимоха Хӗветӗрӗ пирки те ҫавнах каламалла. Матвеев ҫавӑнтах туптаннӑ тата ыттисем. Егоров. Горский. Горский Егор. Чӗлхеҫӗсем кӑна мар, композиторсем те. Федор Павлов сӑмахран Яковлев шкулӗнче вӗреннӗ. Максимов композитор. Миронов. Унтан музыка критики Пазухин. Тата ыттисем. Иоаким Максимов Степанов-Кошкинский те унтанах вӗренсе тухнӑ. Апла пулсассӑн чӑваш театрӗ пуҫланса кайни те, чӑваш кӗвви ҫырӑнма пуҫлани те Иван Яковлевичӑн тӳпи. Ну вот халь эсир музей пирки каларӑр та, эсир музей директорӗнче ӗҫленӗ май ҫем пек фактсене пӗлетӗр пулӗ, Яковлев пурнӑҫӗнчи кӑсӑк фактсене. Е, сӑмахран, ытти ҫӗртен килсе ҫӳреҫҫӗ сирӗн пата куракансем, Чӗмпӗр, ну, чӑвашсем ытти ҫӗртен килсе чи малтан мӗнпе кӑсӑкланаҫҫӗ вӗсем? Ну, Ульяновскран килеҫҫӗ, Мускавран, Санкт-Петербургран килекенсем, Хусантан. Пин студентсем те шкул ачисем те ҫӳреҫҫӗ. Ытти республикӑсенчен, облаҫсенчен килекенсем те ӳснӗ ҫынсем, пысӑк ҫынсем. Учительсем, профессорсем килеҫҫӗ. Вара мӗнпе интереслентерес тесе кусене ӗнтӗ ҫак Саша Ульянова патшана вӗлерме тапӑнсассӑн арестлесен пӗтӗм Чӗмпӗрте пурӑна пӗлекен халӑхсем, ҫынсем Ульяновсемпе хутшӑнма пӑрахнӑ. Вара Мария Александровна Яковлев патне пырса ҫитет те Саша пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшма ыйтать. Яковлев вара Ильминский патне каять. А Ильминский паллӑ ҫын пулнӑ вӑл вӑхӑтра, мӗн член-корреспондент тепре-ха ӗнтӗ наука академийӗн, Россия наука академийӗн пулнӑ, питӗ вӑйлӑ чӗлхеҫӗ, православипе ҫутта кӑларакан ҫын. Питӗ паллӑ ҫын пулнӑ мирӗпех. Вара Ильминский министрне пӗлнӗ вӑл Делянов патне, патша министр патне телеграмма ярать. Ҫак Саша пурнӑҫне ҫӑлас тесе. Делянов ответ парать, кун пек ӗҫе хутшӑнма юрамасть. Вара Сашӑна ҫакса вӗлереҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Яковлев полици надзорӗнче нумай пурӑннӑ. Ун должности те вӗлереҫҫӗ 93-мӗш ҫулта. Ҫӑмӑла. Ҫак, ҫак факт ҫынсене тӗлӗнтерет. Вӑл унӑн чӑн-чӑн гуманизмне, ҫынлӑхне кӑтартса парать. Кӑтартса парать. Нихҫан та никама та ыйту пулӑшма пырсассӑн вӑл ахаль кӑларса яман. Хресченсем мӗн чул ҫӳренӗ ӗҫӗпе хирӗҫсе кайнӑ ҫӗр пирки Яковлев, Яковлев пулӑшса пурӑннӑ ҫавсене. Ун пек, ун пек питӗ нумай событисем. Каласа пӗтерес те ҫук кунта. Ну вот кӑҫал пирӗн республикӑра аттепе анне ҫулталӑкӗ, ҫавӑнпа та амӑшӗ ҫинчен ҫырса хӑварнӑ япаласем те пур терӗр эсир музейра. Амӑшӗ ҫинчен хӑварни питӗ сахал, ӑна питех ҫырмаҫҫӗ, аса илӳсемтен те ҫукка. Халӗ пур кӗвҫне тупрӑм, ал ҫырӑвне. Унта вӑл калать, манӑн анне ял-йыш каланӑ тӑрӑх питӗ ӑслӑ та хитре хӗрарӑм пулнӑ тет. Ун, ун, аллинче, ун аллинче вырӑсларах чӑвашла хӑй ачисемсӗр пуҫ ҫӗртет. Ывӑл пултӑрӗн ачисе те пӑхса пурӑннӑ. Хӑех суха тунӑ, тырӑ акнӑ, хула сутма ҫӳренӗ те. Ҫакӑнпа пӗтет вара. Но ҫак, ҫак темӑпа каласашшӑн питӗ интересный моментсем. Яковлев Чӗмпӗр шкулӗнче дидактика вӗрентнӗ. Кунта педагогика, психологи, логика кӗнӗ. Вара пулас учительсенче пулас учительсене ҫак занятисенче ашшӗ-амӑшне, ваттисене упрама, хисеплеме, ҫутҫанталӑка перекетлеме шкул ачисене вӗрентмелле тесе каласах тӑнӑ. Ак букварьсене уҫан та малтанхи страницӑсенчех вуласа парас-и? Тархасшӑн. Пӗр ҫӗрте каласа парам, пӗр ҫӗрте вуласа парам букварьне. Эсӗ шӑпах Яковлев букварьне илсе килнӗ кунта. Паян кивӗ ҫырулӑх, кивӗ орфографипе ҫырнӑ Яковлев букварӗ. Мероприятисем нумай та паян, йӑтса ҫӳреп. Ак ҫырать. Аҫу-аннӳне хисеплесе пурӑн. Хӑнах ырӑ пулӗ, ҫӗр ҫинче ӗмӗрӗ вӑрӑм килӗ. Ҫавӑн пеккисем тӑршшӗпе кунта пурне те вуламастӑп. Кама, кама интереслентерет, музее пырса курччӑр, пурне те кӑтартатӑп. Ну, ку сӑмахсем Яковлевӑн кайран вӑл хӑйӗн тӑван чӑваш халӑхне парса хӑварнӑ халалӗнче ӳкерӗнсе юлнӑ. Эпир халӗ халалӑн пӗр сыпӑкне итлесе пӑхма сӗнесшӗн сире. Вӗренсе ҫутӑлма телей тупнӑ чӑвашсене калам тата. Астуса тӑрӑр, пайсӑр тӑрса юлнӑ хӑвӑрӑн мӗскӗн чӑваш тӑван халӑхӑра эсир пулӑшса пурӑнмалла. Вӗсене ӑҫтан та пулин катаран пулӑшу килӗ-ха тесе тӑмалла мар. Ан манӑр, вӗсене вӗрентсе ҫутӑлтарас ӗҫ пуринчен ытла сирӗн ҫинче пулмалла. Эсир вӗсен хушшинчен тухса ҫутӑлнӑ ҫынсем. Вӗренӳлӗх пӗлсе тӑракан пурлӑха пуҫтарса эсир хӑвӑрӑн тӑван халӑхӑр патне таврӑнӑр. Вара патшалӑхра чӑн лайӑх этем мӗнле пулмалли ҫинчен вӗсене каласа ӑнлантарӑр. Закон ҫинчен тата халӑх хушшинче пулмалли тӳрӗлӗх ҫинчен вӗрентӗр. Ҫакӑншӑн тӑрӑшассине эсир хӑвӑр ҫине илмелле. Эсир ҫав халӑх хушшинчен тухнӑ ҫынсем. Тӑван халӑхӑрӑн ҫуклӑхӗнчен, начарлӑхӗнчен, вӑл тӗттӗмре пурӑннинчен ан вӑтанӑр. Эсир вӗсен хушшинчен тухнӑ, ӗҫлессе те вӗсемшӗн ӗҫлемелле. Ираида Васильевна, эсир халала чылай тишкернӗ, ун ҫинчен эсир кӗнеке те ҫырнӑ, акӑ сӑмахран Иван Яковлев ҫинчен хунӑ чӑн сӑмах. Эсир диссертаци те Иван Яковлев ҫинчен ҫырнӑ. Тархасшӑн халал ҫинчен каласа парсамӑр пире. Тата ҫавӑн пекех эпӗ Яковлева ведение кӗнеки кӑларнӑ вӗренӳ пособийӗ вӑл, вӑл ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-сипет урокӗсем ятлӑ. Вот Яковлев ҫырнӑ халалта шӑпах ӗнтӗ ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-сипет чӗнӗвӗсем, халӑха малашлӑхра мӗнле пулмаллине, мӗнлерех ӗҫлесе пурӑнмаллине вӗрентсе каланӑ сӑмахсем. Тата халал сӑмаха илес пулсассӑн, халал вӑл араб сӑмахӗ, урӑх, урӑхла каласан вӑл пехил тенине пӗлтерет. Ырӑ суну, ырӑ сунӑм, пехил е тата ытти тӗрӗк чӗлхисенчи ҫак сӑмаха таса, саккунлӑ текен пӗлтерӗшпе ӑнлантараҫҫӗ. Чӑнласах ҫак вӑл халал тени вӑл вырӑссен завещани тенипе тенӗ пек мар, пурлӑх еткерлӗхне валеҫсе хӑварас тӗлӗшпе ҫырнӑ халал мар вӑл, халӑха ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен ҫӳллӗрех шайра пулма, культура тӗлӗшӗнчен, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тивӗҫлӗ ҫын пулма чӗнсе калани ӗнтӗ кунта. Чун халалӗ вӑл тӑван халӑхӗшӗн хыпса ҫунакан ҫыннӑн ӗмӗчӗ пулнӑ ӗнтӗ. Вот вӗсене вӗрентсе хӑварас тенӗ. Тата унӑн халалти пирвайхи сӑмахӗсемех ашшийӗн, ывӑлийӗн, святой сывлӑшийӗн текен сӑмахӗсем малалла калас текен шухӑшӗ унӑн чӑн-чӑн сӑваплӑ, таса, чун-чӗререн килекен сӑмахсем пулнине пӗлтереҫҫӗ. Вот. Ҫакӑнта вӑл пӗрремӗш пайӗ унӑн калать, вӑл Турра ӗненсе пурӑнӑр тет. Турра ӗненсе пурӑнни сире те йывӑр самантсене ҫӗклентерӗ, пулӑшӗ тет, хавхалантарӗ тет. Енчен те эсир. Турра ӗненсе пурӑнмасассӑн сирӗн пурнӑҫӑр йывӑр килӗ тет, Турӑ сучӗ килет вӑл тет, пурне те курать тата ытти те ӑнлантарать унта вӑл. Ку ҫак вӑл тӗн вӗрентӗвӗпе ҫыхӑннӑ ӗненӳпе пурӑнма чӗнсе калать вӑл пӗтӗм халӑха. Кунта чӑваш халӑхне калани ҫеҫ мар вӑл, тӗнчери мӗнпур халӑхсем ӗненӳпе пурӑнаҫҫӗ. Чунра ӗненӳ пулмалла. Ҫав ӗненӳпе аталантарса пымалла. Ахальтен мар халала эп шутланӑ тӑрӑх вуннӑ е 11 чӗлхене куҫарнӑ. Ҫапла. Иван Яковлевӑн халалне. Ҫакӑн пек кӗнеке пур. Пирки каласа хӑваратпӑр. Ӑсчахсем те каланӑ. Вот ҫак вӑл пӗтӗм планета ҫинче пурӑнакан пӗтӗм халӑхсене чӗнсе каланӑ пекех пулнӑ тенӗ. Малалла тепӗр пайӗ унӑн вырӑс, Раҫҫей ҫӗрне юратӑр тет. Раҫҫее юратӑр, вырӑс халӑхӗпе пӗрле пурӑнма тӑрӑшӑр. Унӑн савӑнӑҫӗ сирӗн савӑнӑҫ пултӑр, унӑн хуйхи сирӗн хуйхӑр пултӑр тет. Тӑван аслӑ пиччӗрпе ҫеҫ эсир малалла аталанма пултаратӑр тесе калать. Малалла вӑл тӑван халӑхран тухнӑ вӗреннӗ ҫынсене чӗнсе калать. Эсир тет хӑвӑрӑн тет вӗренсе ӑс пухнӑ хӑватпа хӑвӑрӑн тӑванӑрсем патне тавӑрса вӗсем сирӗншӗн панӑ укҫа-тенке, калӑпӑр, сирӗн ятӑрпа эсир вӗренсе тухнӑ тет, эсир ҫав халӑхшӑн тӑрӑшса ӗҫлемелле пултӑр, пурнӑҫри саккунсем ҫинчен вӗрентӗр, пурнӑҫ, пурнӑҫри йывӑрлӑхсем ҫинчен, вӗсене мӗнле ҫӗнтермелли ҫинчен вӗрентсе пырӑр, вӗсен, сирӗн вӗсенчен вӑтанмалла мар тет. Тата ҫавӑн пекех вӑл чӑваш чӗлхине яланах хисеплесе пурӑнма чӗнсе калать. Тӑван чӗлхерпе ҫеҫ эсир тет, хӑвӑра хӑвӑр малла ҫӗклетӗр тет. Тӑван чӗлхене юратса пурӑннипе эпир тет, вырӑс ӗҫне ура хурса пынине пӗлтермест вӑл тет. Вырӑс ӗҫне, патшалӑх ӗҫне малалла яма пултаратпӑр эпир хамӑр тӑван чӗлхепех тет. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл шкул ӗҫне тет чӑвашла вӗрентме пуҫланипе ҫеҫ шкул ӗҫӗ вӑйлӑ аталанса кайнӑ. Пирвайхи икӗ ҫулӗнче ачасене чӑвашла вӗрентнӗ. Каярахпа вырӑс чӗлхипе вӗрентме пуҫланӑ ытти предметсене. Вырӑс чӗлхине те вӑл кая хӑварман. Чӑваш ачисемшӗн вырӑс чӗлхи вӑл кӑнтӑрлахи ҫутӑ пек тет, сывлӑш пек кирлӗ тет. Апла пулсассӑн Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренекенсем, унтан вӗренсе тухакансем пурте чӑвашла та, вырӑсла та питӗ чаплӑ калаҫма пултарнӑ. Вот кӑшӑпах калас килет. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ вӗт-ха пирӗн Иван Яковлевич юлашки вӑхӑтра. Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхне вырӑса кӑларасшӑн пулнӑ тесе. Пачах апла мар. Вӑл вырӑссем пек малтанлӑха, малтанлӑха пулнӑ ун ҫамрӑк чух. Вырӑс кайран улшӑннӑ. Вырӑс культури шайне ҫӗклесе малалла тӗнче шайне тухмалла пирӗн тенӗ. Ахальтен мар Чӗмпӗрте вӗренекен пултаруллӑ ачасене вӑл Кембридж, Оксфорд университечӗсене вӗренме ярасшӑн пулнӑ. Малалла ҫӳлелле цивилизаци шайне пирӗн халӑха ҫӗклемелле тенӗ. Тата ҫавӑн пекех вӑл калать малалла, вот ҫемье ҫинчен калать. Вот кӑҫал шӑпах ҫемье ашшӗ-амӑшӗн ҫулталӑкне тӗпе хурсассӑн ҫемье тӗлӗшӗнчен каласан пирӗн чӑвашсем яланах ҫирӗп пулнӑ тет. Вот ҫемьере ашшӗ-амӑшне хисеплесе пурӑнмалла, ваттисене хисеплемелле, кӗҫӗннисене хисеплемелле, пулӑшса пымалла тет. Вот калӑпӑр, вӑл мӗнле калать-ха, ҫемьере тет ашшӗ-амӑшне хисеплеҫҫӗ пулсассӑн ырӑ ачасем ҫитӗнеҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех амӑшне ҫын вырӑнне хурса ҫӗклесе пурӑнакан ҫемьере те ырӑ, ырӑ кӑмӑл-сипетлӗ ачасем ҫитӗнеҫҫӗ тет. Тата амӑшӗ хӑйӗн ачисене чӑвашла вӗрентет пулсан, вӑл вӗсене ӗмӗрлӗхех хӑй ҫумӗнче тытса тӑрать тата ҫын шайне ҫӗклесе кӑларать. Ачисене чӑвашла вӗрентмест пулсассӑн, вӑл вӗсенче хӑйӗнчен те уйӑрать тата ют халӑхшӑн та ют пекех пулать тет. Яковлев ҫав чӗлхепе калаҫнӑ чӗлхе пирки каланӑ чухне вӑл тата мӗн калать-ха? Пирӗн тет вырӑс чӗлхине вӗренмелле, христианствӑна ҫирӗплетме тӑрӑшмалла халӑх хушшинче. Ан тив малтанхи тапхӑрта пире тет айӑплама та пултараҫҫӗ вырӑсланасшӑн ку чӑвашсем тесе тет. Ҫук, куккук та ют йӑвара ҫитӗнет тет. Анчах куккук пулсах юлать тет вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсене. Каҫарӑр та, ҫакӑнта хушса хӑвармалли пур ман. Мӗн калать-ха вӑл ҫак хӑйӗн пехилӗнче? Пӗр фрагмент пур интереслӗ. Мӗн тет, вырӑс патшалӑхӗнче хӗвелтухӑҫ енче пурӑнакан йышлӑ халӑхсене Христос тӗнне вӗренсе ҫуталарас ӗҫе тӑрӑшса ӗҫлӗр тет. Чӗлхе тӑршшӗпе те, тӗлӗшпе те, пурнӑҫ тӗлӗшпе те вӗсем те вырӑссенчен сирӗн ҫумра ҫывӑхрах тӑраҫҫӗ тет. Христос вӗрентӗвне вӗсем Вара ҫак, ҫак, ҫакна эпӗ ӑна музейра кала-калап часах. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн музея ҫак хӗвел тухӑҫ ҫинчен халӑх нумай ҫӳрет. Нумай ҫӳрет якутсем пӗрмаях килсе тӑраҫҫӗ. учительсем, ученӑйсем килеҫҫӗ. Унтан Тӑваран, Бурятинчен монголсем те килсе кайнӑ, Манси те пулнӑ. Мӗншӗн каласшӑн? Вара китайсем килчӗҫ. Темиҫе хутчен те китайсем ҫӳреҫҫӗ. Вара ҫак китайсене Яковлевӑн пехилне китайла куҫарнине кӑтартрӑм та тӗлӗнсе кайса ӳкерме пуҫларӗҫ. Пӗтӗмпе ӳкерсе карӗҫ. Чӑнах та китайла ҫырнӑ. Китайла ҫырнӑ. Китай иероглифӗсемпе. Ага. Ку темиҫе чӗлхепе кӑларнӑ ҫак-ха юлашки издани. Вун чӗлхе ытла эсир калашле кӑларнӑ кунта. Арабла та пур, мӗнре белоруссен те пур, украинсен те пур, мари, мордва эрҫӗ. Ерсилта пур. Ҫакӑнта тепӗр кӗнекере пурччӗ тӗрлӗ чӗлхепе халал. Мӗншӗн христиан тӗнне йышӑнтарасшӑн пулнӑ? Мӗншӗн тесессӗн эпир чӑвашсем христиан тӗнне кӗрсессӗн, тен, чӑвашсем пек упранса юлма пултартӑмӑр пулӗ. Тӗрӗс калатӑр, Екатерина Романовна. Вот калӑпӑр, 16-мӗш ӗмӗрӗн ҫурринчен пуҫласа 19-мӗш ӗмӗрӗн ҫурриччен пирӗн чӑвашсенчен 40 проценчӗ ислам тӗнне куҫнӑ. Вӗсем тутарланнӑ. Чӑваш халӑхӗ малалла этнос тӗлӗшӗнчен ҫухалса кайма пултарнӑ. Христианство тӗнӗ ҫеҫ сыхласа хӑварма пултарнӑ вӗсене. Мӗншӗн тесессӗн христианство тӗнне халӑха тӑван чӗлхепе пама тӑрӑшнӑ. Чиркӳсенче чӑваш пупӗсем ӗҫлемелле тенӗ, чӑвашла кӗлӗсем ирттермелле тенӗ Иван Яковлевич. Унӑн ҫак тӗллевӗсене ӗнтӗ чӑнласах пурнӑҫласа пынӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин пирӗн чӑвашсем ҫӗкленсе каяҫҫӗ, аталанма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш шкулта чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, чиркӳре чӑвашла калаҫтараҫҫӗ, ҫапла вӗт. Вот тата ытти енӗпе те. Вот енчен те малтанхи тапхӑрта шкул ӗҫӗнче вырӑс чӗлхи ҫеҫ пулнӑ пулсассӑн, ун чухне вӗсем пӑхмасӑр отче калама вӗреннисӗр пуҫне урӑх нимех те пӗлмен. Нимӗн те Яковлев хӑй те калать, эп ҫав кӗлле вӗреннисӗр пуҫне урӑх стрекоза и муравей юптарӑва пӑхмасӑр калама вӗрентӗм тет. Анчах та унта мӗн ҫырнине эпӗ ӑнланмасӑрах тухнӑ пуҫламӑш шкулта тет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл хӑй ӗмӗчӗ яланах пулнӑ шкулта чӑвашла вӗрентме пуҫламалла малтан. Каярахпа тин Куна чӑваша аталантарса тӑсса калам-ха. Халь Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ комплексӗнче чиркӳ ӗҫлет. Ҫав чиркӳре чӑваш пуп ӗҫлет. Чӑвашла кӗлӗсене ирттерет. Вара Чӗмпӗр хӗрарӑмсем питӗ юратаҫҫӗ ӑна ҫӳреҫҫӗ ҫавӑнпа. Кӗлӗсене пӗтӗмӗшле чӑвашла калать. Пуҫарнипе куҫарса кӑларнӑ чӑвашла. Халал пирки малалла каласа кайсассӑн, вот ӗҫе юратса пурӑнсассӑн тет, вот хӑйӗн шухӑшне вӑл мӗн тӗрлӗ вот ҫапла пӗтӗм планета ҫинчи халӑхсене чӗнсе каланӑ ӗненӳпе ҫыхӑннисӗр пуҫне унтан тӑван халӑха, тӑван ҫӗршыва юратӑр тет, тӑван халӑха юратӑр тет, тӑван чӗлхене юратӑр тет, ҫемьере юратӑр тет, малалла ӗҫе юратӑр тет, тата пӗр-пӗринпе сапӑр пулӑр, сапӑр пулӑр тет, пӗр-пӗрне пулӑшса пырӑр тет. Вот вырӑсла ҫырнӑ текстра ҫак сӑмахсем ҫуккӑ, анчах та вӑл тӑван чӑваш халӑхне ҫакӑн пек пӗр-пӗрне тет пулӑшса пырӑр, ҫӳле тухакан вӑл сире аллине парса малалла сирӗнпе хӑйпе хӑй патнех сире туртса кӑлар тет тата ытти те чӑваш хушшинче темле ҫын та тӗл пулать тет. Ура хума пикенеҫҫӗ хӑйсенчен иртсе каякансене тет. Анчах та эсир апла ан пулӑр тет. Тӳрӗ ҫулпа утӑр тет. Тӳрӗ ҫулпа утӑр тет. Эсир вӗреннӗ ҫынсем, культура тӗлӗшӗнчен ҫӳллӗ шая ҫӗкленнӗ ҫынсем, ҫавӑнпа та сирӗн кӳрентерекенсен те каҫарма пӗлмелле, вӗсенчен ҫӳллерех тӑмалла, вӗсен йӑнӑшне ӑнлантарса пама пӗлсе хӑвӑра тивӗҫлӗ шайра тытма пӗлмелле тет. Тата юлашкинчен эсир тет пурнӑҫра тет кирек мӗнле ӗҫе те тӳрӗлӗх витӗр ҫеҫ, тӳрӗлӗхпе ҫеҫ пурнӑҫлама пултаратӑр. Вот килӗшсе ӗҫленӗ ӗҫ пысӑк усӑллӑ тет. Юратса тусан чи пӗчӗкҫӗ ӗҫе те ҫӗклесе яма пулать тет. Тата ҫавӑн пекех ӳркенсе ытахальтен анчах ӗҫлесен эсир ӗҫӗр те пӗтсе ларӗ, эсир хӑвӑр та никам та пулмастӑр тет. Тата ҫавӑн пекех вот халалта ҫакӑнта эпӗ каласшӑн, вӑл юрату философийӗ тӗп шӑнӑр, тӗп йӗр йышӑнать. Унта ҫичӗ юрату. Пӗрремӗшӗ вӑл Турра юратни, иккӗмӗшӗ Раҫҫее, тӑван ҫӗршыва юратни, иккӗмӗшӗ тӑван халӑха юратни, виҫҫӗмӗшӗ тӑван чӗлхене юратни, ҫапла вӗт. Вот. Унтан атте-аннене тата ачасене юратни, ӗҫе юратни, ҫиччӗмӗшӗ тӗрӗслӗхпе тӳрӗлӗхе юратни. Юрату кунта этемӗн чунӗпе, кӑмӑл-сипечӗпе ҫыхӑннӑ тӗп вӑй пулса тӑрать. Тата ҫавӑн пекех вӑл хӑйпе пӗрле ӗҫленӗ ҫынсенчен, хӑйӗн пӗлӗшӗсенчен пуринчен те тата каҫару ыйтма хӑват ҫитерет. Вот пирӗн вӑл аслӑ патриархӑмӑр тетпӗр, апостол тетпӗр. Апла пулин те вӑл хӑйне ҫӳллӗ шайра тытмасть, мӑнкӑмӑлланмасть, пӗтӗм тӑван халӑхран тата юлташӗсенчен, ӗҫтешӗсенчен пуринчен те каҫару ыйтать. Тен, тет, ҫакӑн пек пысӑк хисепе эп сирӗн умӑрта тивӗҫлех те пулаймарӑм пуль тесе те калама хӑвачӗ ҫитет ун. Куратӑр-и? Каҫарӑр мана пӗтӗмпех, тет. Вот ҫак, ҫак ҫынсем, ҫак сӑмахсем Яковлев хӑй. питӗ пуян чун-чӗреллӗ ҫын пулнине кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл чӑваш халӑхне те кирек мӗнле ыйтура та пулӑшма пуҫланӑ. Маргарита Васильевна эсир каларӑр шӑпах вӗт. Юридици пулӑшӑвӗ чӑваш йывӑрлӑха кӗрсе ӳкет, Иван Яковлевич ӑна юридици тӗлӗшӗнчен пӗтӗмӗшле пулӑшу парать. Уншӑн вӑл тӳлевлӗ мар вӗт, вӑл пӗтӗмпех вӗсене вӗрентет. Медицина пулӑшӑвӗ тӳрех Иван Яковлевич Яковлев патне пыраҫҫӗ, каллех вӑл унта вӗсене пулӑшать. Тата ытти те, тата ытти те. Вот литература чӗлхине пуҫласа ян терӗпӗр. Ну, калӑпӑр, пӗтӗмӗшле чӑваш, паянхи чӑваш чӗлхине илес пулсассӑн, литература стильне Яковлев пуҫласа янӑ, наука стильне те Яковлевах пуҫласа янӑ тесе калама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн наукӑпа ҫыхӑннӑ кӗнеке мӗн чухлӗ куҫарнӑ. Политика ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ текстсем нумай куҫарнӑ вӑл. Медицина терминӗсемпе Конституцие куҫарнӑ чӑвашла. Конституцие те чӑвашла куҫарса панӑ. Николай Иккӗмӗш Микулай патша чӗнсе каланӑ пӗрремӗш революци хыҫҫӑн чӗнсе каланӑ сӑмахсене те вӑл халӑх хушшине чӑвашла куҫарса кӑларма пулӑшать. Тата ытти те. Вот медицина ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ ятарлӑ кӗнеке кӑларӑм темиҫе кӑларӑмпа тухса пыраҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫавсене вуласа аталантартӑр, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен, культура тӗлӗшӗнчен ҫӗклентӗр тет. Вот ӗмӗр тӑршшӗпе хӑйӗн пурнӑҫне вӑл ҫак тӗллеве тӗпе хурса ӗҫлесе ирттерет. Вот чӑваша ҫӗклесчӗ тет, мӗскӗнлӗхрен тет. Вот халь сӑмахран Иван Яковлевич Яковлев сӑнарне тӗрлӗрен ну, кӑтартаҫҫӗ. Искусствӑра та, вот сӑмахран халь Юрий Викторовӑн тухнӑ Яковлев в изобразительном искусстве ятлӑ. Плечов халь кӑна, тин кӑна иккен питӗ пысӑк кӗнеке, монографи тухнӑ. Яковлевӑн инспектор пек ӗҫӗн тӗрлӗ вӑхӑтри ӗҫӗсем питӗ пысӑк ҫав пек монографи тухнӑ. Яковлевсен тапхӑрӗсем. Яковлев сӑнарӗ литературӑра та, искусствӑра та чылай ӳкерӗнсе юлнӑ. А вот ман тепӗр ыйту калас килет. Яковлев хӑйӗн пурнӑҫне, пӗтӗм пурнӑҫне чӑваш халӑхне ҫутта кӑларассишӗн, чӑваш халӑхне ҫӗклессишӗн ирттернӗ Анчах та унӑн тӑхӑмӗсем ҫав чӑвашлӑха упраса хӑварнӑ-и-ха? Унӑн ачисем, мӑнукӗсем, кам та пулин чӑвашшӑн е вӗсем пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн ҫухалнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн час-часах пулаҫҫӗ пек япала. Чӑваш интеллигенци сӑмахран эпир ӗҫлетпӗр, ҫапла вӗт? Ҫапла. А пирӗн ачасем чӑвашлӑха тӑсмаҫҫӗ пулсассӑн кама кирлӗ пирӗн ӗҫ? Яковлевпа мӗнлерех пулса тухнӑ? Тӑванӗсем, тӑванӗсем питӗ интеллигентный ҫынсем. Мӑнукӗсем пӗтӗм пин музейра пур япаласем, экспонатсем. Тӑванӗсем укҫасӑр панӑ пӗтӗмпех. Тем пысӑкӑш библиотека, 2000 таран кӗнеке ун чӗлхипе. Тӗлӗнмелле кӗнекесем, букварьсем пуҫҫӑр. Темиҫе чӗлхепе ун чӗлхе ытла. Пӗтӗмпех 19-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрте кӑларнӑ кӗнекесем. Вӗсен ачисем, унӑн ачисем ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсемшӗн? Чӑвашсемшӗн ну, нумай пулмасть-ха Ефремов. Мӑнукӗн, мӑнукӗн ачи те Мӑнукӗн ачи. Ну, вӑл килсе кайни мар чӑвашла радиопа вуларӗҫ. Чӑваш, ну, вӑл чӑвашла хӑй пӗлмест-ха вӑл, пӗлменни курӑнать. Чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, ыттисем те пӗлмеҫҫӗ. Эпир Михаил Ефремова артиста ӑна чӑваш ӗҫӗшӗн ӗҫлет тесе калама пултараймастпӑр. Кунта юнӗ пурри кӑна. Ну, вӑл хӑй эп чӑваш тесе ҫӳрет. Эп ҫурри чӑваш эп те, ҫурри мордвин тет. Тата ҫакна калама пулать. Вот ачисем пирки калас пулсассӑн, унӑн ачисем пурте тенӗ пекех аслӑ пӗлӳ илнӗ, ӑслӑлӑх наукисен доктор, наукӑсен докторӗсем вӗсем пурте ҫапла вӗт. Артистсем. Артисчӗсем те пур унта, искусствоведени докторӗсем те пур. А хӑйӗн ачине илес пулсассӑн, Алексей Ивановичне илес пулсассӑн, паллах, Иван Яковлевич Яковлев ӑна питӗ пысӑк, ӑна питӗ шаннӑ вӑл. Хӑйӗн ӗҫне хутшӑнтарма тӑрӑшнӑ. Хӑйне йывӑр самантсенче яланах хӑйӗн ывӑлӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Вот ҫакна каламалла. Унӑн ачисем чӑваш ачи пулнине пытарман. Анчах та паллах ӗнтӗ вӗсен амӑшӗ вӗт-ха вырӑс пулнӑ, ҫавна май вӗсем чӑваш чӗлхине питӗ лайӑхах пӗлсех те кайман. Но Алексей Ивановичне перкелешетчӗ чӑвашла тесе каласа хӑварнисем пур унта. Вӑл вӑтанман нимӗн те. Тата ҫавӑн пекех 1917 ҫулхи революци хыҫҫӑн Чӗмпӗрти чӑваш шкулне хупса унта чӑваш институтне, учительсем хатӗрлекен институт йӗркелеҫҫӗ. Вот. Малтанласа унта чӑваш сӑмах пулман, учительсем хатӗрлекен институт йӗркеленӗ, анчах та Яковлев хӑйӗн ывӑлӗ патне пулӑшу ыйтса ҫырса ярать. Чӑваш учителӗсем хатӗрлекен институт кирлӗ пире. Вырӑс шкулӗсенче ӗҫлекен учительсем ытти ҫӗрте те хатӗрлеме пулать тет вӑл. Вара Алексей Иванович тӑрӑшнипе. Вӑл ҫутӗҫ министрӗ патне те ҫитет Алексей Иванович, Ленин патне те ҫитет. Вӗсем вара чӑваш учительсем валли хатӗрлекен чӑваш институтне йӗркелесе яраҫҫӗ. Вара Алексей Иванович Мускавра, Мускав патшалӑх университетӗнче ӗҫлекен профессор хӑйӗн пӗтӗм ӗҫне пӑрахса ҫак чӑваш институтне ректор ҫумӗ пулса ӗҫлеме килет. Вӗренӳ ӗҫне йӗркелесе яма пулӑшать. Вот пирвайхи тапхӑрта ҫакӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшнӑ. Ашшӗн ӗҫӗ мӗн тӗрлӗ паха пулнине унӑн ачисем питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Вот аслӑ ывӑлӗ, паллах, ӑна ку енӗпе пулӑшса пыма тӑрӑшнӑ. Мӗнле халь лайӑх материалсем пачӗҫ музее. Хӗрӗ репрессинче лекнӗ пулнӑ. Лидия Ивановна. Лидия Ивановна. Вӑл искусствовед пулнӑ. Искусствовед, ну, вӑл, доктор пулнӑ. Вӑл нумай, вӑл нумай кӗнекисем акӑлчанран куҫарнӑ упӑшкине валли, упӑшки паллӑ профессор. Вара ҫак кӗнекесем куҫарнине пула вӑл хӑш-пӗр журналистсемпе палланӑ, паллашнӑ. Вара уншӑн шпион тесе ӑна хупаҫҫӗ. Ҫав Коми АССРӗнче ларнӑ вӑл. Ҫавӑнта ӳкернӗ ӳкерчӗксем, ҫырӑвӗсем, тӗлӗнсе каймалла ҫырӑвӗсем. Хӑйӗн пурнӑҫӗ йывӑр, хӑй ракпа чирлӗ. Упӑшкишӗн, ачисемшӗн пӑшӑрханса ҫыру ҫырать. Куҫҫулӗпе вулама пулать. Пырса курӑр. Вӗсем пурте сирӗн патра упранаҫҫӗ музейре? Упранаҫҫӗ. Пӗр укҫасӑр нимсӗр-мӗнсӗр парса хӑварать. Тем чул материал. Ну, Яковлев ӗҫӗ сӳнмен апла пулсассӑн. Сӳнмен. Аталансах пырать. Яковлевӑн ҫырӑвӗсем те, кӗнекесем те тата малашне татах тухӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн 2018-мӗш ҫулта Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитет, юбилей ҫулӗ. Шкулӗ 150 ҫул. Шкулӗ 150 ҫул. Ну, тавтапуҫ сире, Маргарита Васильевна, Ираида Васильевна, пирӗн ыйтусем ҫине хурав панӑшӑн. Эпир вара аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Ираида Васильевна Мукина тата педагогика университечӗн Яковлев музейӗн директорӗ Маргарита Васильевна Илларионова пулчӗҫ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.